Hello, khajani takhuk tei bukhuk songno jotono no lamsogo Thansa Dopha YouTube channel nai tongnai norok jotono no. Hwnkhe norok nugwi tongwi na tabuk news rogo tamo choli, hambo choli tongo, hamyabo choli tongo, bebak no wngwi tongo haiya da. Hwnkhe omo hai kheno thanai salo Baby Jamatia family vlog mungwi kaisa Shanti Lakshmi Devi Jamatia no kutugwi bo omo hai jorao FIR khaijakha. Hwnkhe omono twino chwng tini salainai. Phaidi lukurok, nokno ang sana muchungo, norok ani kokno chajakya hwnkhe bo norok ano nakardi, hoitebo norok ano comment o swi horwi mano. Hwnkhe ang sana muchungma khe obono norok kaham khe khwnadi. Chwng jesa phano tabukni jugo ao jotono video swnam laio, news khai laio. Haiphano chwng buini against o video swnamna swkang je kubui kok, je kubui wngmani, abono chwng sawi opinion rwi mankhe belaino chao. Mane tabuk kaisa limit tongo. Hwnkhe ang chini dophani bagwino sanai, tamni hwnkhe chwng jotono jekhabo tongwibo chwng thanda kaham khe tongwi manani amo se kok. Baksa joto borokni bwkha ekya. Kisa kok sama bai roast hwnwi phano, haiya khe ba chengrano twi phano serious na honwi bo tongo. Ao, kok wngkha obono. Chwng jotono video khailaidi, post khailaidi, haiya da? Chwng video post khailaibo je kubui chwng abono sawi mankhe abono sao, hwnkhe tei kuno aro extra tatal hai khe ba jekunu bengaimani chwng abono bisi sayawi je soi kubui amo hai kheno chwng khai tongma hwnkhe sao. Karon keboni bwkha ekya hai diba ao. Abo tongnaino, karon chwng borok bo joto ekya, haiya da? Hwnkhe baksa borok khe hwnano, bini yang bachao, bini yang bachaya, bini yang support khaio hwnwi amtwiya. Ang jotoni bagwino kaham no naio. Ang oro kunu sana thangya, Shanti Lakshmi Devi, bo kubui de mwtai man na kubui mwtai manya, amo je bo phunugwi tongma wngwi tongmani, jodi ba bo tatal hwnkhe bo bini bai bo amo kuchuk saka naharwi tongo. Haiya da, amo chwng bodla na nangya, amo bo naharnai. Hwnkhe ang o jaga obono sana muchungo, video khailaidi, buini against o post khailaidi, but aboni se swkang norok uansukdi, ang bo kokno o jaga o pepla kha khe bahai wngno bwskango, bo kok jora twi ang o limit khe sana nang, amo silaina nangnai. Hwnkhe je hoite chwng bwskango thangwi ne kunu video khai phano buini against o chwng problem wngya twi khe. Ao, hwnkhe ani kok kwcharmung kom swngno, chwng bai chwng chini bai Tiprasa bai Tiprasa chwng kaham tonglai mankha aswkno kaham. Hwnkha hwnkhe tini bagwi video bwswkno ang tini sana muchungya phano ang o video no ang khaina muchungya phano ang khaiwi ma rwkha, tamni hwnkha hwnkhe ani yang twibo kisa bujogwi rwano je ang uansuk tongmani abono. Hwnkhe omswkno je wngma tang wngkha borok nakar je FIR khaijakma rokno ro salainai borok nakar lai nakar sanlai kaham khe tongma kha khe aswkno kaham. Hwnkhe omswkno tini bagwi Tiprasa ayuk lokthung.